네, 오늘 골로새서 4장 말씀 같이 보도록 하겠습니다. 여러분들 성경책 다 펴시고요. 골로새서 4장 말씀 같이 봅니다. 여러분들 성경 보시고 네, 4장 1절부터 먼저 제가 읽어보겠습니다. 주인된 자들은 종들에게 공정하게 대하며 좋은 것으로 베푸십시오. 여러분 역시 하늘에 계신 주인을 섬기는 자들임을 기억하시기 바랍니다. Первое, да, здесь написано о том, что господины, да, которые есть, у кого есть рабы, оказываете своим рабам должное и справедливое, потому что у вас, у господинов, да, тоже есть господин свой, он на небесах, это Господь Бог. 지난 시간 3장에 이어서 지금 가족에 대한 법을 이야기하고 있는 중입니다. Мы в 3 главе говорили о том, какие должны быть отношения в семье, помните? 그 당시 가족 안에 주인과 종이 함께 있었고 또한 똑같이 교회 안에도 주인과 종이 함께 신앙생활을 했습니다. В одной семье, да, в церкви вот тоже находились тогда и господа, и рабы находились в одной церкви, правильно же? 특별히 지난 시간에 종들에 대해서 좀 더 길게 얘기하면서 너희가 주인을 하나님을 섬기듯이 주인에게 잘해라 이런 이야기를 길게 했었습니다. И тогда очень длинно говорилось о том, что как нужно вести себя рабам, что рабы должны послушаться своим господам, так как они в Боге. 그리고 이번에는 종에게 아니 주인에게 말하기를 당신의 진짜 주인이 하늘에 계시다는 걸 기억하고 종들에게 잘 대해줘라 이렇게 в этот 말하고 раз 있습니다. вот именно подчеркивается о том, как должны вести себя хозяева, да? Хозяева, они должны вести себя как? Они должны помнить, что у них есть свой хозяин на небе, это Господь Бог. 네, к리고 이제 2절부터는 사도 바울이 마지막 권면, 마지막 부탁하는 말을 하고 있습니다. И со 2 стиха Павел говорит те пожелания, те советы, которые, вот последние, которые он хочет дать колоссянам. 2절부터 6절까지인데요. 특별히 기도와 전도, 특별히 선교에 대한 이야기를 하고 있습니다. Говорится о том, именно о служении, говорится о молитве и о благовествовании. 2절을 저와 같이 한국어로 그 다음에 러시아어로 읽어볼까요? 한국어로 먼저요. на 한국ском прочитаем, потом на русском. 같이 읽어보겠습니다. 시작. 항상 기도하며 깨어 있으십시오. 기도할 때마다 감사를 드리십시오. 러시아어로요. Будьте постоянны в молитве, бодрствуя не с благодарением. 네, 지금 기도에 열심을 내라, 기도에 전념해라 이렇게 강조하고 있습니다. Здесь говорится постоянно совершайте молитву, да? Это как бы с усердием молитесь. 특별히 예수님께서 제자들에게 말씀하셨던 것처럼 기도하면서 계속 깨어 있어야 된다 이렇게 Так, вот 말씀합니다. говорил же, да? Иисус говорил своим ученикам: бодрствуйте в молитве. Помните, он говорил? 특별히 또 감사하는 가운데 계속해서 기도해야 된다 이렇게 말합니다. И написано, что нужно всегда находиться в молитве с благодарением. 우리는 영적으로 기도하면서 계속 깨어 있습니까? Мы с вами духовно, когда мы молимся, мы должны все время бодрствовать в молитве. Это у вас так? 영적으로 잠자고 있는 사람은 자기 주위에 일어나는 일이 왜 일어나는지 혹은 내 주위에 생기는 문제들이 왜 이런 문제가 생겼는지 이해하지 못합니다. Тот, у кого духовная жизнь как бы спит, да, он не понимает, почему вокруг с ним такое происходит. Он ничего не может понять. 영적으로 잠자지 않고 깨어 있는 사람은 지금 나에게 있는 문제가 하나님께서 왜 나에게 주셨는지를 이해할 수 있습니다. А те люди, которые не спят, духовно, те, которые бодрствуют, постоянно находятся на чеку, если с ними что-то происходит в жизни, они сразу же понимают: да, это Господь мне дает такое испытание, я должен через него пройти, что-то он мне хочет сказать через это. 또 영적으로 깨어 있는 사람은 사탄이 지금 나를 영적으로 공격하는 것이구나 깨닫고 더 열심히 기도하게 되어 있습니다. И люди такие, которые бодрствуют в молитве, они понимают: да, сейчас сатана, он искушает меня, и я должен быть поэтому все время на чеку. 우리가 기도할 때 또 하나 기억해야 될 것은 늘 감사하는 마음 가운데 기도해야 된다는 것입니다. И что нужно запомнить, что всегда, когда вы молитесь, вы должны молиться с благодарением. 여러분들에게 문제가 생겼을 때 하나님 왜 나에게 이런 문제가 생겼습니까? 불평하는 마음으로 기도해서는 안 됩니다. Когда у вас возникают какие-то проблемы, вы не должны с недовольством говорить Богу: почему это такое со мной происходит? Так нельзя делать. 지금 이 문제가 생긴 건 하나님의 좋은 뜻이 있다는 것을 여러분들이 믿고 감사하는 마음으로 기도를 하시기 Вы 바랍니다. должны всегда знать, если у вас что-то такое возникло в жизни, то это Бог, Он хочет вас испытать в чем-то и сделать для вас что-то еще лучшее. 모든 일에 감사하시기 바랍니다. И поэтому нужно благодарить за все, что с вами в жизни 좋은 происходит. 일뿐만 아니라 나쁜 일, 슬픈 일이 생겼을 때도 감사할 수 있기 Не 바랍니다. только когда вам хорошо, да, вы должны радоваться и благодарить Бога. Даже когда к вам какие-то приходят испытания, в этот момент вы тоже должны благодарить Бога. 그렇게 하실 수 Вы 있겠습니까? сможете так благодарить Бога за все?
네, 때로는 우리가 나에게 있는 문제가 세상에서 가장 큰 문제처럼 느껴질 때가 있습니다. Иногда с вами проблема произошла, и вы думаете, вот у меня только со мной такое происходит, вот самое нехорошее именно со мной происходит. 그리고 생각하기를 다른 사람들은 내 문제를 이해하지 못할 거라고 И 생각을 вы 합니다. думаете, что другие люди никогда меня не поймут, потому что они не находились в этой ситуации. 목사님도 이해하지 못할 거라고 Даже 생각합니다. Максаним меня не поймет сейчас. 그래서 목사님이 감사하면서 기도하십시오 말하면 지금 내 문제는 감사할 수 있는 문제가 아닙니다라고 И 대답할지 если вам 모르겠습니다. пастор говорит, молитесь с благодарностью, вы говорите, как я могу молиться с благодарностью, когда я сейчас нахожусь в такой ужасной ситуации? 그러나 여러분들 기억하십시오. 하나님께서 여러분들의 모든 문제를 다 알고 계십니다. Но вы должны знать, что Бог знает все ваши проблемы, все, что с вами происходит. 그리고 여러분들의 있는 모든 문제는 하나님의 손 안에 있는 것을 믿으십시오. И верьте в то, что все проблемы находятся в руках Бога. 어떤 어려운 문제도 하나님 손 안에서 좋은 길로 인도될 것입니다. И для чего Он вам дает эти проблемы? Для того, чтобы вы потом стали на путь истины и шли уже по пути истинному. 그 믿음을 가지고 감사할 수 있게 Вы 바랍니다. всегда верьте в это и всегда молитесь только с благодарением. 다시 한번 2절에서 기도에 힘써라 이렇게 표현하고 있습니다. Вот во втором стихе написано «бодрствуйте в ней». 한국말로 다른 표현을 쓰자면 전념해라 이렇게 번역할 수 있습니다. Написано «совершайте молитву с усердием». 다른 말로 집중하다, 집중한다. concentrate. 공부를 할 때 학생이 다른 생각하면 안 되고 공부만 열심히 하는 거, 집중하는 거. Да, сконцентрируйтесь на молитве, что вы говорите. 지금 사도 바울이 기도를 강조하면서 아주 강하게 강조하는 거예요. 기도에 집중하십시오 이렇게 말하는 То 거예요. есть он как бы Павел, когда вам сейчас вот этот совет дает, он концентрирует вас на том, что вы должны сконцентрироваться на молитве. Что вы говорите во время молитвы? 기도를 해도 되고 안 해도 되고 이렇게 생각하지 말라는 거예요. То есть не должно быть так, можно молиться, а можно и не помолиться сегодня. Так вы не должны думать. 우리가 예수님을 믿는 사람이라면 예수님을 믿는 모든 사람은 기도에 열심히 해야 합니다. Все христиане, верующие, должны усердно молиться. 여기 기도에 힘쓰다라고 나온 단어가 사도행전에도 똑같은 표현이 나오는 것을 우리가 То есть, 알 수 있습니다. да, вот это же самое слово «бодрствуйте» в молитве выходит тоже так же и в деяниях. 사도행전 2장에 보면 처음 교회가 생겼을 때 사람들이 열심히 모였다고 가르쳐주고 있습니다. В Деяниях во второй главе написано, что как люди только уверовали, они сразу же, усердно собирались постоянно. 그리고 처음 열심히 모인 사람들은 예수님의 제자들이 가르쳐주는 그 가르침을 따라서 열심히 배웠습니다. И те люди, которые собирались, они следовали ученикам и тоже очень усердно учили. 그리고 그 처음 교회들은 모이는 것을 열심히 했습니다. То есть они очень, первые церкви, они очень усердно собирались, старались собираться. 모여서 말씀도 배우고 성찬식, 빵과 포도주를 같이 나눠 먹기도 Они 했습니다. изучали Слово Божие, и у них было причащение. 그리고 사도행전 2장에 보면 그 모인 사람들이 기도에 열심을 냈다 이렇게 표현하고 И 있습니다. там написано, что они делали с усердием, тоже молились также с усердием. 교회는 처음부터 기도 위에 세워졌습니다. То есть церковь, она построена на молитвах верующих. 최초로 모였던 교회 자체가 처음부터 기도에 열심을 냈습니다. То есть первые церкви, которые были построены, они были построены на усердных молитвах верующих. 그렇기 때문에 교회가 세워지기 시작했던 И 것입니다. поэтому начали строить. 사도행전 6장에서도 다시 한번 이 단어가 나옵니다. В 6 главе в Деяниях тоже написано это слово. 거기에 보면은 사도행전 6장에 보면 이제 교회 사람들이 굉장히 많아졌습니다. Там написано, что теперь уже в церкви стали ходить много людей. 그래서 교회에서 도와주는 일, 가난한 사람, 돈이 없는 사람 도와주는 일을 열심히 했습니다. И они начали помогать бедным людям. 처음에는 그 일들을 이제 예수님의 제자들, 사도들이 그 일을 하기 С 시작했습니다. самого начала это делали только ученики. 그런데 사람들이 너무 많다 보니까 이 사도들이 다른 일도 할 일이 많은데 나눠주고 도와주는 일을 하다 보니까 너무 일이 많아진 거예요. 그래서 집사를 세우기 시작합니다. И так как уже этим не могли заниматься ученики, потому что у них было столько много дел, и им пришлось из церкви, кто ходит в церковь, они стали выбирать лидеров. 사도행전 6장에서 집사를 세우는 이유는 분명합니다. 집사님들이 교회에서 모아진 헌금을 가지고 가난한 사람들을 직접 찾아서 도와주는 일을 집사님들이 하게 Да, и 됩니다. вот написано, что чем занимались чипсанимы, это лидеры, да? Те деньги, которые приходят в церковь, они раздавали нуждающимся людям. 그리고 사도들이 이제 이렇게 말합니다. 이제 도와주는 일은 집사님들이 할 것이다. 그리고 우리는
말씀과 기도에 열심을 내겠다 이렇게 표현합니다. Да, и они сказали так как мы избрали лидеров, которые будут заниматься финансовой стороной, то мы уже можем снова устремить все свои силы на молитву и на благовествование. 사도들이 집중해서 했었던 일은 두 가지였습니다. 하나는 기도하는 것이고 하나는 말씀을 가르치는 일이었습니다. То есть он еще раз подчеркивает, что ученики занимались первое тем, что они молились, второе тем, что они обучали Евангелие. 그래서 사도들이 이렇게 말합니다. 우리는 이제부터 말씀 가르치는 일과 기도하는 일에 집중하겠다 이렇게 표현합니다. И они говорили, теперь мы уже можем сконцентрироваться на этом. То есть нам ничего не мешает, мы можем теперь спокойно заниматься молитвой и благовествованием. 지금 이제 사도 바울은 지금 골로새서에서 말하기를 이제는 골로새 성도 여러분 모두가 기도에 집중해야 됩니다. 이렇게 가르쳐주고 И он 있습니다. подчеркнул Павел, что вы теперь вы должны, каждый из вас должен тоже концентрироваться на молитве. 저는 목사님도 아니고 교회 지도자도 아닌데 저도 뭐 기도를 그렇게 열심히 해야 되나요? 생각할지 모르지만 우린 열심히 해야 됩니다. То есть не надо думать так, я и не пастор, я и не лидер, я никто в этой церкви, почему я должен усердно молиться? Так говорить нельзя, вы должны усердно молиться. 왜 우리가 그렇게 기도를 열심히 해야 Почему 되죠? мы должны так молиться усердно? Сатана не искушал. Сатана ее 안 빠지도록. 네, 맞습니다. 사탄의 유혹에 빠지지 않도록 우리는 기도를 해야 됩니다. Что правильно, чтобы не попасть в искушение сатаны. 예수님께서도 말씀하시기를 너희가 유혹에 넘어가지 않기 위해서 기도해라 이렇게 Иисус 가르쳤습니다. тоже сказал так, чтобы вы не впадали в искушение сатаны, чтобы сатана вас не искушал, вы должны постоянно молиться. 우리가 에베소서에서 배웠지만 우리는 영적인 전쟁을 하고 있는 가운데 있습니다. Написано, да, что мы постоянно находимся в духовной войне. 예수님을 믿는 순간 우리는 원하든지 원하지 않든지 이미 사탄과의 전쟁 가운데 들어와 있습니다. Хотим мы это или не хотим, если вы уверовали в Иисуса Христа, то постоянно сатана вас будет искушать. 우리가 사탄과의 싸움에서 이기고 내가 굳게 서기 위해서는 기도에 열심을 해야 И вы 됩니다. должны молиться все время, чтобы вы могли противостоять сатане. 한번 에베소서 6장을 같이 찾아볼게요. Давайте к Ефесянам 6 네, главу. 지난번에 Еще 찾아서 раз. 읽어봤던 구절일 텐데요. 에베소서 6장 18절을 읽어보겠습니다. 18 стих. 네, 앞으로 Ефесянам 6 넘겨보세요. глава, 18 стих. 네, 찾으신 분들 한글로 저와 먼저 같이 읽어볼게요. Сначала на хангутском. 성령 안에서 늘 기도하고 필요한 모든 것을 위해 간구하십시오. 언제나 준비된 마음으로 좌절하지 말고 다른 그리스도인들을 위해서도 기도하십시오. 러시아로 한번 해주세요. Давайте вместе. Всякую молитвою и прошением молитесь во всякое время духом и старайтесь о всем самом со всяким постоянством и молением о всех святых. 우리는 항상 기도에 열심을 내야 됩니다. Мы должны постоянно усердно молиться. 그리고 모든 일에 기도해야 됩니다. Мы должны молиться о всех делах. 그리고 우리는 모든 성도들을 위해서도 기도해야 합니다. И о всех святых, то есть о всех верующих мы должны. 그리고 에베소서에서 표현하기 우리에게 모든 인내가 필요하다. 참는 것이 필요하다 И 이렇게 вы 말합니다. должны всегда это делать с терпением. 우리가 영적 전쟁 가운데 있기 때문에 기도하는 것을 쉬어서는 안 됩니다. То есть вы постоянно находитесь в духовной борьбе, вас атакует сатана, поэтому вам нельзя ни на секунду отдыхать. 혹시 여러분들 중에 그동안 한국에 오고 이사하고 이러면서 교회 생활을 잘 못한 사람이 있다면 지금부터 다시 정신을 차리고 교회에 빠지지 말고 열심히 교회 다니시기 바랍니다. Вот среди вас есть такие, которые вот переехали, да, сюда, в Корею, и поэтому некоторые воскресенья пропустили, не ходили в церковь. Просим вас, чтобы вы теперь с постоянством каждое воскресенье, не пропуская, взяли чаншин чаригу, это значит бодрствуйте и постоянно ходите в церковь. 그리고 혹시 내가 기도 생활을 지금까지 열심히 안 한 사람이 있다면 지금 다시 결심하시고 내가 오늘부터 기도에 열심을 내야겠다. 쉬지 말고 기도해야겠다. 결심하시기 바랍니다. И желаем вам, чтобы каждый из вас принял такое сегодня решение. Если я до этого молился не с усердием, теперь я с этого дня начну молиться только с усердием. 오늘은 어떻게 기도해야 되는지는 설명하지 않겠습니다. Сегодня мы не будем вам объяснять, как нужно молиться. 어떻게 기도해야 되는지 몰라서 기도를 못하는 건 아니라고 생각을 합니다. И поэтому мы думаем, что вы не будете не молиться из-за того, что вы просто не знаете, как это делать. 그래도 어떻게 기도해야 될지 모르는 사람이 있다면 슬라바 전도사님한테 Если 찾아가세요. есть такие, кто все-таки не знает, как молиться, подойдите к Славе, он вам объяснит. 한국말 하시는 분은 저한테 찾아오시고 А кто говорит на хамбургском, 김선희 선교사님한테 물어보시고 можете у самого немца спросить. 그러나 중요한 건 여러분들이 결심을 하셔야 됩니다. 내가
기도에 열심을 내겠습니다. 결심하십시오. Никоим образом вы не должны отказываться. Все равно вы должны сказать, умеете вы не умеете, сегодня принять решение, что вы будете усердно молиться. 기도는 우리가 해도 되고 안 해도 되는 문제가 아니라 하나님의 자녀로서 하나님의 구원을 받은 자로서 반드시 해야 되는 것입니다. То есть вы не должны думать, да, что молиться можно или нет. Так как вы дети Божьи, вы должны обязательно молиться. 그럼 한번 다시 돌아와 보십시오. 골로새서 4장이요. Давайте снова откроем Колоссянам 4 главу. 3절. 3 стих. 3절과 4절을 눈으로 같이 보십시오. 3 и 4. Посмотрите. Вот. 이제 사도 바울은 기도하라고 명령하면서 우리를 위해서 기도해달라고 기도 부탁을 하고 있습니다. Павел просит молиться, и он за кого просит молиться? За нас, он говорит. 사도 바울이 지금 기도를 부탁하는 것은 우리 지금 사도 바울과 함께 전도 사역을 열심히 하고 있는 그 사람들, 사역자들을 위해서 전도를 열심히 할 수 있게 해달라고, 용감하게 할 수 있게 해달라고 기도 부탁을 하고 То 있습니다. есть он просит молиться за кого? Да? За Павла и за тех, кто проповедует, провозглашает, да? Чтобы они могли доносить до каждого Слова Божьего. 특별히 사도 바울은 입을 열어서 복음을 잘 전할 수 있게 해달라고 기도를 И он 부탁합니다. говорит, чтобы мы могли ответствовать свои уста и говорить как нужно. 그리고 입을 열어서 복음을 전할 때 예수 그리스도의 복음을 아주 분명하게 잘 드러낼 수 있게 해달라고 부탁하고 있습니다. Да, и чтобы он говорит, что я как должно мне возвещать, как нужно, чтобы я так умел это говорить. 우리가 그 일을 같이 해야 됩니다. Мы должны это тоже делать. 기도하는 것은 나만을 위해서 기도하는 것이 아니라 교회 사람들과 교회 성도들과 교회 사역자들, 복음을 전하는 사람들을 위해서 여러분들 같이 기도해 주셔야 됩니다. Вы тоже, вот когда молитесь, вы не должны молиться только за себя одного. Вы должны молиться за всех верующих и за тех, кто доносит слово, тоже обязательно. 우리 교회 목사님이 복음을 잘 전할 수 있게 해달라고 여러분들 기도하셔야 Вы 됩니다. должны молиться за Муксанима своей церкви, чтобы он до вас правильно доносил Слово Божие. 우리 교회에 있는 전도사님이 복음을 담대하게 용감하게 잘 지혜롭게 전할 수 있게 해달라고 여러분들 같이 기도해 주셔야 됩니다. Вы должны молиться за проповедников вашей церкви, чтобы они могли смело, открыто и правильно доносить вам Слово Божие. 특별히 사탄은 교회 지도자들을 먼저 공격할 것입니다. Самое первое, сатана начинает кого искушать? Лидеров церкви. 교회 지도자들이 스캔들이 있거나 문제가 있어서 그 위치에서 떨어지게 되면 교회도 같이 망하기 쉽습니다. Если вот эта верхушка, лидеры, да, там поругаются, или у них будет скандал какой-то, и отсюда, от головы, начинает падать вся церковь. 그래서 여러분들이 교회 지도자들 위해서 같이 기도해 주셔야 Поэтому 됩니다. вы должны молиться за лидеров церкви все. 그러시겠습니까? Будете молиться? 꼭 그렇게 해 주셔야 됩니다. Обязательно вы должны молиться. 여기 앞에 서 있는 목사가 튼튼해 보이고 믿음이 아주 좋은 것 같지만 그렇지도 않습니다. Если вам кажется, что вот Муксаним, который стоит, он так уверенно стоит, он так крепок в вере, что его ничто не сломит, но это не так. 사역자도 똑같이 힘들 땐 힘들고 힘든 일이 더 많아지면 Ему также 못하겠다 하는 тяжело, 생각이 들기도 합니다. тоже тяжело, также иногда у него бывает такое, что ему говорится, ты не сможешь. 특별히 2017년도는 저와 제 아내에게 아주 힘든 해였습니다. И вот, например, в 2017 году ему и вот жене было очень тяжело. 예, 특히 올해는 이 교회 일을 그만하고 싶다는 마음이 Даже было 여러 번 такое, 들었을 что пастор хотел бросить служение, вообще не проповедовать. 그냥 다른 나라 가서 선교하고 싶다 이런 Они 생각이 хотели просто 들었어요. уехать в другую страну и быть миссионерами. 그러나 하나님께서 저를 여기에 부르셨기 때문에 다시 사명을 느끼고 더 열심을 내고 있습니다. Но так как все-таки Бог поставил его сюда, на это место, он усердно дальше продолжал. 제가 언제 힘든지 여러분들은 모르잖아요. 그렇죠? Вы же не заметили, как тогда, когда пастору было плохо, и он принимал такие... 어느 날 갑자기 여러분들 제가 다음 달에 다른 데로 가기로 했습니다. 이렇게 말할지도 몰라요. Вы не знаете, пастор, вдруг в какой-то момент он скажет, я на следующий месяц уезжаю в другую страну. 무슨 이유인지는 모르지만 여러분들이 목사를 위해서 기도해 주시기 바랍니다. Поэтому вы не знаете, по какой причине, вдруг он так вам скажет, поэтому вы постоянно молитесь. 새로 세워지는 슬라바 전도사님 부부를 위해서 기도해 주시기 바랍니다. Молитесь за Славу и за жену его. 여러분들이 사랑하는 마음으로 아끼는 마음으로 꼭 기도해 주시기 바랍니다. С любовью, да, молитесь за 사도 바울도 믿음의 사람이었습니다. 아주 위대한 사람이었지만 나에게 기도가 필요합니다라고 기도를 부탁하고 Вот, 있습니다. сам Павел, да, вспомните, он был таким очень крепким, да, сильным, но, несмотря на это, он просил людей молиться за него. 지금 사도 바울은 어디에 있습니까? Сейчас Павел в какой ситуации находился? Вот здесь? 골로새에게 편지를 쓸 때 어디에서 Когда он 편지를 쓰고 писал послание 있었을까요? к Колоссянам, он где находился в это время? 감옥에 있었죠. В тюрьме. 갇혀 있었습니다. Он был заключенный.
지금 사도 바울이 뭘 기도 부탁하고 있을까요? Как вы думаете, о чем он молился? 이 감옥에 물이 잘 안 나와요. 물 좀 잘 나오게 좀 기도해 주세요. Да, 이렇게 помолитесь 기도했나요? за то, что у нас в тюрьме вот воды мало, за то, чтобы у нас побольше водички лилось. 감옥에 음식이 너무 안 좋아서 제가 건강이 지금 안 좋아지고 있어요. 건강을 위해서 좀 기도해 주세요. 이렇게 기도하나요? Он просил, думаете о том, что вот там плохую пищу дают, помолитесь о том, чтобы нас лучше кормили в тюрьме. 혹은 하나님의 능력으로 내가 감옥에서 나갈 수 있게 기도해 주세요. 이렇게 부탁하나요? Или он молился, говорил, помолитесь так, чтобы Бог сделал, чтобы я отсюда вышел из тюрьмы. 사도 바울이 기도 부탁하는 건 한 가지입니다. Он 내가 просил молиться только об одном. 담대하게 예수님의 복음을 말할 수 있게 기도해 주세요. Молиться о том, чтобы я мог донести до каждого человека Славу Божию. 여러분들이 사역자를 위해서도 기도할 때도 마찬가지입니다. 하나님, 우리 교회 사역자가 담대하게 하나님의 말씀을 잘 가르칠 수 있도록 지혜를 주세요. Да, когда вы 기도해 주시기 молитесь 바랍니다. за своих лидеров, молитесь о том, чтобы ваши лидеры до каждого человека могли донести Слово Божие. 네, 그렇게 해 주실 줄로 믿습니다. Мы верим, что вы это будете делать. 한번 그 뒤로 넘어가 봅시다. 계속해서요. Дальше посмотрим. 5절과 6절을 보십시오. 5 и 6 사도 바울이 마지막으로 권면을 하는 것은 믿지 않는 사람들에게 어떻게 대해야 될지를 설명해 주고 있습니다. Он говорит сейчас о том, как нужно вести себя с неверующими людьми. 믿지 않는 사람들을 대할 때 지혜롭게 행동하라고 Написано 가르칩니다. благоразумно 그리고 시간을 잘 아끼라고 명령하고 и 있습니다. дорожа временем. 무슨 뜻이죠? Что это значит? 쉬운 성경으로는 기회를 잘 사용해라 이렇게 То есть, 번역했습니다. написано, используйте каждый свой шанс. 특별히 여러분들이 믿지 않는 친구들, 믿지 않는 사람들과 어울릴 때 우리는 시간을 낭비하기가 쉽습니다. То есть, когда вы говорите неверующим людям, хотите сказать о Боге, то вы можете это длинно, да, сказать. 예를 들면 믿지 않는 친구들과 즐거운 시간, 재밌는 시간을 보내기 위해서 많은 시간을 사용할 수도 있죠. Когда вы просто общаетесь с неверующими людьми, вы с ними гуляете, отдыхаете и очень много времени вместе проводите. 예를 들면 낚시하러 같이 갈 수도 Допустим, 있습니다. вы пошли на рыбалку с неверующими. 혹은 술을 먹으러 같이 갈 수도 있습니다. Возможно, собрались вместе где-то выпить водки. 어쨌든 믿지 않는 사람들과 시간을 보낼 때 우리는 귀한 시간을 너무 아끼지 않고 함부로 사용할 수도 있습니다. То есть вы можете использовать время с этими людьми как-то бесполезно, да, проводите время. 사도 바울이 지혜롭게 시간을 사용하라고 우리에게 가르쳐주고 있는 А 것입니다. он сказал Павел, используйте время благоразумно. 에베소서에게 편지를 보낼 때도 똑같은 말을 하고 있습니다. И когда он к Ефесянам писал послание, он тоже так же сказал. 거기에 보면은 지금 시대가 너무나 악한 시대에 살고 있기 때문에 시간을 아껴야 된다 이렇게 말합니다. Написано, что мы сейчас с вами живем в какое время? Страшное время, да, и поэтому вы должны каждой секундой дорожить. 여러분들은 시간을 어디에 사용하고 계십니까? Вы свое время где проводите? 대부분의 시간은 회사에서 보내죠. Конечно, в основном все свое время вы на заводе, да, основную часть. 회사 일이 끝나고 집에 왔을 땐 무엇을 하면서 시간을 보냅니까? А когда приходите домой, что вы делаете 여자분들은 дома? 요리하면서 많은 시간을 Ну, 보내겠죠. многие кушать готовят, да? 남자분들은 На мужчины, 집안 청소하면서 시간을 많이 они 보내죠. хендепон ходили. 네. А мужчины убираются, я говорю, не, мужчины не убираются, мужчины с телефоном сидят. 네. TV 보면서 시간을 보내기도 Телевизор 하고 смотрят, да? 혹은 그냥 나 너무 피곤하니까 쉬어야 돼 하고 시간을 보낼 Они 수도 있어요. иногда говорят, я очень устал, и лежат просто на кровати. 사도 바울이 말하는 건 하나님이 기뻐하는 일이 뭔지를 잘 생각해서 그 주어진 시간을 잘 활용해라고 가르쳐 주는 것입니다. Прежде чем вот так вот время тратить неразумно, вы подумайте, что радует Бога, и используйте это время на радость Богу. 저는 여러분들에게 시간을 틈틈이 사용해서 잘 사용해서 기도하라고 가르쳐 주고 싶습니다. Он говорит, вы используете время благоразумно, хорошо подумав каждую секунду. 여러분들에게 주어진 시간을 잘 활용해서 성경을 읽으시기 바랍니다. И время вот подумайте о том, что прочитать, допустим, Библию. 시간이 없어요라고 말하지 Не 말고 говорите, что у вас 성경 нет 한 장 времени. 읽는데 2분, 3분이면 읽을 수 있습니다. Для того, чтобы прочитать одну главу в Библии, вам всего нужно 2-3 минуты. 조그만 시간을 꼭 사용하시기 바랍니다. Используйте это время для чтения Библии. 지금은 작은 시간이지만 이것이 1년이 되고 10년이 되면 아주 큰 변화가 일어날 것입니다. Потихонечку начните, да, и потом год, 2-3 года вы будете читать Библию, и вы сильно изменитесь.
하나님께서 기뻐하시는 일에 시간을 사용하시기 바랍니다. То есть желаем вам, чтобы вы использовали время только в радость Богу. 젊은 사람들에게는 한국어 공부를 열심히 하라고 말해주고 싶습니다. Молодым желаем вам, чтобы вы изучали усердно корейский язык. 그래서 여러분들이 10년이 지났을 땐 그냥 한국 사람처럼 한국말 할 수 있게 Чтобы 노력하시기 через 바랍니다. 10 лет вы заговорили как хангуги на хангуке. 그러면 하나님의 일을 위해서 일할 수 있는 기회들이 더 많아질 겁니다. Тогда у вас будет больше шансов, чтобы вы благовествовали другим людям. 여러분들에게 주어진 시간을 그냥 버리지 마시고 잘 지혜롭게 사용하시기 То 바랍니다. есть время, которое нужно вам дано, не упускайте, используйте каждую секунду. 6절에서는 사도 바울이 더 특별한 것을 부탁하고 있습니다. В 6 стихе говорится 특별히 말하는 것에 대해서 이야기를 합니다. о том, как вы должны говорить. 말할 때 거친 말, 나쁜 말을 쓰지 말고 부드러운 말, 은혜스러운 말을 사용하라고 가르쳐 Когда 줍니다. вы говорите, не говорите пустые слова, ненужные, говорите только те слова, которые дают благодать этому человеку. 그리고 원어 성경에 보면요. 말을 할 때 소금을 쳐서 맛을 내는 것처럼 말해라 이렇게 Да, 설명합니다. Елдинендо. Здесь написано тоже, приправленное солью, вы должны приправить солью ваши слова. 아주 재밌는 표현인데 말할 때 소금을 치는 것처럼 말을 하세요. Когда вы говорите, посолите, да, ваши слова. 무슨 뜻이죠? Что, смысл какой, что значит посолите? 소금을 치듯이 말을 해라. 좋은 말인가요? 나쁜 Как вы думаете, 말인가요? это хорошие слова или плохие 좋은 слова? 말이겠죠? Наверное, 무슨 хорошие. 뜻일까요? Какой смысл? 혹시 나 이런 뜻인 것 같다 생각나는 분 계세요? Кто думает, вот, какие мысли? Что значит 보통 приправить солью? 한국에서는 한국 문화에서는 소금을 뿌린다 이 말은 좋은 말은 아니거든요. Вообще-то в Корее, когда что-то говорят посолить, соль бросить, это не хорошее выражение. 러시아어권에서는 아, 어떤가요? 러시아- 소금을 친다, 뿌린다 Когда 이게 어떤 посолить, 의미인가요? о чем говорится? 맛있게 만들. 네, 맛있게 만든다. 좋은 뜻이죠. Да. Вкусно. Это хорошо. 네, 그렇습니다. 예수님께서도 우리에게 말하길, 제자들에게 말하길, 너희는 세상의 소금이다 그랬습니다. Иисус же сказал, что если вы соль земли, правильно? 그러면서 세상 소금이 그 맛을 잃으면 쓸데가 없다라고 말씀하시죠. 소금이 그 짠 맛을 잃어버리면 없어지면 если 소용이 없다. Если вы эту соль не будете, да, использовать, то у вас нету толку. 그때도 똑같이 소금으로 맛을 낸다는 표현을 하고 계십니다. Тогда тоже говорится о том, что слова должны быть приправлены солью. 특별히 말과 연관해서 소금으로 맛을 낸다는 말은 재밌게 말한다는 То 뜻이에요. есть, да, как бы вы должны говорить интересно, 재치 있게 말한다. вы должны говорить с умением. 어떤 사람은 너무 진지해서 이렇게 대화를 하다 보면 이렇게 듣다가 자는 Неинтересно говорить. 재미없게 말하는 사람이 있어요. То ваш собеседник, он может заснуть во время вашего 어떤 사람은 беседы. 너무 장난을 많이 하고 거짓말을 많이 해서 저 사람 말을 믿지 못하는 А 사람도 있어요. некоторые приправляют свои слова какими-то ненужными, пустыми словами, там, да, пустой болтовней, и тогда люди не хотят тоже слушать. 소금으로 맛을 낸다는 건 재밌게, 재치 있게, 들을 수 있게 말한다는 То есть 뜻이에요. говорите это интересно, с умением, так, чтобы вас интересно было слушать и с толком было. 또 한 가지는 어떤 논리적인 이야기, 어떤 아주 중요한 이야기를 할 때 답변을 지혜롭게 잘한다는 뜻입니다. То есть вы должны подходить к каждому человеку с мудростью, посмотрев, что ему нужно. 6절 끝에 보니까 그렇게 표현하네요. 누구에게든지 적절한 대답을 할 수 있을 것입니다. Здесь написано, да, в 6, чтобы вы знали, как отвечать каждому человеку. Как 그거 보니까 спросят. 소금으로 맛을 낸다는 건 대화를 할 때 지혜롭게 답변을 할 수 있는 사람이라는 뜻입니다. То есть вот каждый человек, который бы вас не спросил, да, чтобы вы с мудростью могли сказать о Боге, каждому свой подход должен быть. 시간을 아끼는 것과 지혜롭게 말하는 것, То есть первое, вы должны дорожить временем, 이 두 второе, вы 가지는 должны с 같이 가야 мудростью говорить. 이 두 가지는 같이 가는 Это 거예요. должно быть все вместе. 어쩌면 우리 여자분들은 말하는 걸 더 좋아할지 У 모르겠어요. нас женщины больше любят разговаривать, чем мужчины, да? 남자들은 만나면 이렇게 대화를 많이 하기보다 어떤 운동을 같이 하고 Мужчины любят 행동을 вместе 하죠. ходить на спорт, там еще что-то, да? 여자분들은 만나면 А женщины больше любят 대화하면서 시간이 많이 갑니다. разговаривать. Больше 시간을 много 아끼십시오. разговаривать. 쓸데없는 말 하느냐고 시간 너무 보내지 Поэтому, да, дорожите временем, не тратите время на пустые разговоры. 특별히 Говорите 우리 с благом. 믿는 사람들이 서로 만나면 이렇게 수다 떤다 그러죠. 수다 떤다. 수다. 말을 그냥 계속 말을 많이 하는 거. 수다 Без- 떤다 이렇게 표현해요. Когда вот просто женщины могут встречаться и говорят без умолку. 특별히 믿는 사람이 서로 만나면 수다만 떨지 마시고
같이 이야기하고 그 다음에 기도하는 시간을 같이 가지세요. Да, 같이 вот, например, 기도해 если вы верующие встретились, вы не тратите время, да, просто без умолку не говорите, вы поговорите сначала, а потом помолитесь из-за проблемы друг друга. 30분 이야기했으면 10분 정도 같이 기도하세요. 30 минут пообщайтесь и 10 минут выделите на молитву. 시간을 아끼는 거예요. То есть дорожите временем. 하나님께서 기뻐하는 대로 시간을 사용하는 거예요. То есть тратите свое время только на дела, которые радуют Бога. 혹은 믿지 않는 사람하고 이야기하면서 많은 시간을 보낼 수도 있죠. Может быть, вы очень много времени проводите с неверующими людьми, правильно? 믿지 않는 사람하고 얘기할 때는 하나님 얘기하기보단 뭐 쇼핑 얘기하고 자녀 어떻게 가르치는지 이야기하면서 시간 보낼 수도 있습니다. Много времени вы, наверное, тратите о том, чтобы разговаривать о шопинге, там, об одежде, о том, как воспитывать детей. 근데 성경은 가르쳐 주기를 사도 바울은 우리에게 말하기를 답변을 지혜롭게 하는 걸 연습하십시오. 이렇게 가르쳐 줍니다. Но Павел что нам сказал? Знаете, как надо уметь каждому отвечать, чтобы это было с благовествованием. 그냥 아무 생각 없이 이런 말 저런 말 다 하지 말고 믿지 않는 사람과 특별히 이야기할 때는 여러분들이 무슨 답변을 할지를 고민하면서 생각하라는 이야기입니다. Когда вы разговариваете с неверующим человеком, вы будьте осторожными в каждом слове. 예를 들어서 이렇게 믿지 않는 친구가 이렇게 말을 해요. 너 자녀는 왜 이렇게 착해? 이렇게 물어보죠. Допустим, неверующий человек спросил, а почему твой ребенок такой добрый? 그럼 우리는 아무 생각 없이 내가 잘 키웠어 이렇게 И вы 대답할 수 можете 있어요. просто так ответить, не подумав, ну потому что я его хорошо воспитал. 그렇게 아무 생각 없이 Это 대답하지 마세요. значит, вы просто не подумали, просто ответили автоматом. 하나님께서 나에게 은혜를 주셔서 이 아이를 잘 키울 수 있게 되었어. 이렇게 표현하십시오. Вы должны ответить так, потому что Бог дал мне это благословение, Он меня хорошо благословил, и поэтому я смог вырастить так ребенка. 믿지 않는 친구가 너 이번에 좋은 회사 들어갔다며? 어떻게 된 거야? 어떻게 한 거야? 물어볼 수 있겠죠. Да, может быть, вас неверующий спрашивает, о, ты попал на хороший завод, классно, как ты туда попал? 그럼 지혜롭게 대답을 Что 하죠. нужно ответить? Как смотришь, надо ответить? 저기 인력사무소 가봐. 아주 좋은 사장님이 계셔. 이렇게 끝내지 마시고 Не говорите, да, 예수님의 은혜를 не 보여주십시오. говорите просто так, да, а вон идите к тому судьяниму, у него много работы. Вы говорите так, так как я верующий человек, Бог меня благословляет. 하나님께서 나를 어떻게 도와주셨는지를 진실하게 잘 이야기해 주십시오. То есть говорите этим людям, как Бог вам в жизни помогает. 이것이 전도의 방법입니다. Это и есть способ, чтобы вы благовествовали другим людям, доносили друг другу. 아무 관심도 없는 친구 너 잠깐 일로 와봐. 내가 예수님에 대해서 이야기해 줄 게 있어. 4가지가 있는데 예수님은 이렇게 하고 끝. 이렇게 하지 마시고 Не делайте, да, так. Возьмите человека, которому совершенно неинтересно слушать о Боге, да, вы его хватаете и говорите, так, я сейчас тебе в 4 пунктах расскажу об Иисусе, и начинаете им говорить. Так не делайте. 평소에 믿지 않는 친구들과 대화할 때 여러분들이 지혜롭게 대답하는 훈련을 계속 하시기 바랍니다. То есть просто во время разговора с неверующими людьми правильно им отвечайте с благом, с тем, чтобы они уверовали. 베드로 전서에는 이렇게 표현하고 있습니다. Петр так говорил. 너희 속에 있는 소망에 관해서 이유를 묻는 사람에게 대답할 것을 항상 준비해라. 이렇게 가르쳐줍니다. Всегда готовьтесь отвечать вашим людям, говорить о том, что является вашей надеждой и вашей мечтой. 우리가 믿지 않는 사람과 다르게 살아갈 때 그 사람들은 우리에게 너는 도대체 무슨 소망이 있어서 그렇게 행동하는 거야? 라고 물을 수 있습니다. Иногда вас неверующий человек может на вас посмотреть, на ваше поведение и спросить, а чем ты таким живешь? Почему ты так отличаешься от меня? 어쩌면 세상 모든 사람들은 나는 돈이 더 필요해 하면서 돈을 더 많이 모으려고 하지만 믿는 사람은 그 가진 돈으로 지혜롭게 다른 사람을 도와주는 일에 열심을 냅니다. Например, неверующие люди, они думают о том, чтобы как можно больше заработать денег, да, во всем мире. А верующий человек, он думает, я заработал деньги, теперь их мне надо мудро потратить, иногда кого-то благословлять деньгами. Правильно? Они же так ведутся. 그러면 믿지 않는 사람이 와서 넌 도대체 무슨 생각이 있길래 그 돈 아깝지 않아? 왜 다 나눠주면서 사는 거야? И 물어볼 수 тогда неверующий человек может прийти к вам и спросить, ты вообще о чем ты думаешь, да, ты заработал так тяжело эти деньги, почему ты их тут раздаешь? 여러분들이 믿지 않는 사람과 다른 행동을 할 때 사람들은 여러분들에게 질문을 할 것입니다. Если вы ведете себя не так, как верующие люди, то, может быть, вам будут они задавать вопросы. 너는 화나지도 않아? 왜 너는 저 사람을 그냥 용서해 주는 거야? 물어볼 수 있습니다. Они могут спросить, почему ты в ответ не разозлишься на него, а просто его простил? 너는 어떻게 저 나쁜 사람을 그냥 사랑으로 도와준다고 말할 수 있어? 이유가 뭐야? Они 물어볼 могут 수 있습니다. спросить, почему ты этому плохому человеку просто любя там что-то делаешь, и могут спросить причину, почему ты так живешь. 그때 여러분들은 그 믿지 않는 친구에게 대답해 줄 말이 있어야 됩니다. И в этот момент у вас всегда должны быть готовы ответы, готовы слова. Вы должны заглянуть в свою душу и ответить им. 왜냐면 나의 소망은 저 하늘나라에 있어.
Потому что моя мечта это попасть на 이 небо. 세상에서 돈을 많이 모으는 게 내 소망이 아니야. Мое большое желание не собрать, не заработать все деньги мира, а 나는 이 세상이 끝날 때 하나님께서 나를 위해서 준비해 주신 아주 좋은 것이 있다는 걸 난 믿어. 이렇게 я 말할 수 верю 있기 в то, 바랍니다. что после того, как я умру физической смертью, Бог приготовил для меня бесценный подарок. 어떻게 저 나쁜 사람을 용서해 주고 사랑할 수 있어? 예수님이 나를 먼저 용서해 줬기 때문에 내가 저 사람 용서해 줄 수 있는 거야 라고 말할 수 있기 바랍니다. Как ты можешь простить этого очень плохого человека? Иисус простил меня, Он простил все мои грехи и заплатил за них, поэтому я могу прощать плохого человека. 여러분들이 생활 속에서 그렇게 전도할 수 있기 바랍니다. Желаем вам, чтобы вы в своей жизни могли вот так отвечать. 여러분들의 행동을 그렇게 하셔야 친구들이 물어봅니다. Если вы будете так себя вести, тогда ваши друзья будут спрашивать у вас. 도대체 예수가 누구길래 너가 그렇게 변한 거야? 라고 물어볼 수 있어야 됩니다. Может быть, спросят, вообще, кто такой Иисус, что ты пошел его дорогу и так изменился? 나랑 1년, 2년, 길게는 10년 같이 친구였는데 내가 예수님 믿는지도 모르고 있어. 그럼 문제가 있는 거죠. Да, допустим, если вы 10 лет дружили, да, с каким-то человеком, и тот человек до сих пор не знает, что вы верующий, это неправильно. 우리가 생활 속에서 전도할 수 있기 바랍니다. Желаем вам, чтобы вы всегда проповедовали вашим 지금 друзьям. 사도 바울은 내가 복음을 전할 수 있게 기도해 주세요라고 부탁하면서 여러분들도 생활 속에서 전도하시기 바랍니다. 이렇게 가르쳐주고 있는 겁니다. Павел вот так говорит, молитесь за меня, чтобы я хорошо мог доносить Слово Божие, и молитесь за всех верующих, и сами молитесь за то, чтобы вы могли тоже доносить Слово Божие. 네, 우리가 지금 골로새서 마지막 4장 끝나면서 중요한 거 두 가지를 배웠습니다. 첫째는 기도해야 합니다. 두 번째는 생활 속에서 전도해야 합니다. Первое, что вы должны запомнить после того, как вы пройдете главу Колоссянам, да, 4, вы должны знать, что вы должны, первое, молиться, второе, уметь доносить до ближних Слово Божие. 여러분들 그렇게 하시기 바랍니다. Можете так? 네, 열심히 기도합시다. Старайтесь в молитве. 그리고 생활 속에서 전도할 수 있기 바랍니다. И в своей постоянной, повседневной жизни говорите о Боге. 마지막 6절부터 18절은요, 사도 바울이 이제 골로새에서 편지를 끝내면서 마지막 인사를 하는 내용들입니다. В конце уже как бы приветствует, да, всех. 여기에 보면은 사도 바울이 사람들의 이름을 많이 언급을 하는 걸 볼 수 있습니다. Здесь много встречается имен. 7절에 두기고가 있고요. 9절에 오네시모를 소개합니다. Имеется Тихик, имеется Анисим, имя, да? 여기는 지금 골로새에서 편지를 전달하는 사람들입니다. Это те, которые везут к колоссянам это послание. 10절과 11절에 보면요. 아리스다고, 그 다음에 마가, 그 다음에 11절에 유스도라고 하는 예수를 소개합니다. В 10, 11, 12 стихе говорится об Аристархе, Марке и Иусте. 지금 이 사람들은 사도 바울과 같이 열심히 전도 활동을 하다가 감옥에 갇힌 사람인 것 같습니다. 이들은 유대인들이었습니다. Они были иудеями, и они вместе с Павлом были в тюрьме. 사도 바울은 특별히 유대인들이라는 것 때문에 지금 마음이 너무 기뻐하고 있습니다. Так, Павел очень обрадовался, говоря, что они есть иудеи. 지금 사도 바울은 유대인이 아닌 다른 나라 헬라 사람들에게 복음을 전하고 있는데 유대인들이 같이 와서 자기가 하는 전도를 도와주고 있는 거예요. То есть сейчас Павел, да, он говорил, кому сейчас это проповедовал? Тем, кто не является иудеей, да, старался проповедовать. И вдруг к нему, как бы присоединились к нему те люди, иудеи, которые тоже хотели проповедовать не иудеям. 그러니까 너무 기뻐하고 있습니다. Очень был рад за это. 이들은 유대인이다. Он все время подчеркивал, они 11절에 иудеи. 이들은 하나님 나라를 위해서 나와 같이 노력하고 있다. И они говорили, что ради Царствия Божия они вместе со мной сейчас стараются и являются мне отрадой. 12절과 14절에 보면요. 에바브라가 있고 데마가 있고 누가가 있습니다. Дальше имеют в части такие слова, как Епафрас, Лука и Димас. 예, 여기 나온 세 사람은요. 유대인이 아닌 이방 사람들입니다. А они являются не иудеями. 네, 사도 바울은 유대인이 아닌 다른 나라 사람들도 소개하면서 나의 동역자라고 말해주고 있습니다. И он как бы их представил, и он сказал, что они не являются не иудеями, но они являются такими же, как он, сотрудниками. 놀라운 것은 사도 바울이 하나님 나라를 전도하는 그 사역에 모든 여러 나라의 사람들이 함께 힘쓰고 있다는 것입니다. То есть он как бы видно, да, что Павел, он когда благовествовал, он вместе с ним работали и другие люди, и также иудеи, и неиудеи, и доносил он до всех. 특별히 저는 우리 교회가 여러 나라에서 온 사람들이 함께 모였다는 것 때문에 마음이 굉장히 기쁩니다.
И очень часто Муксаним радуется, что в нашу церковь ходят не только, да, ангуги, а ходят из разных, мультикультурная у нас церковь. 우리가 믿는 예수님, 우리는 서로 나라가 다 다르지만 우리는 똑같은 예수님을 믿고 있습니다. Несмотря на то, что мы все из разных стран, мы верим в одного и того же Иисуса. 그리고 우리가 모두가 함께 하나님의 나라를 위해서 노력하고 있습니다. И мы все вместе стараемся для Царства Божьего. 그것이 너무나 감사합니다. С этой мы должны благодарить за это Бога. 우리가 서로 더 사랑하고 노력할 수 있기를 바랍니다. Давайте будем стараться, чтобы мы возлюбили друг друга еще больше. 한번 16절을 한번 보십시오. Давайте на 16 стих. 사도 바울이 이 골로새서 편지를 읽고 나서 그 다음에 라오디게아의 그 지역에 있는 사람들도 읽을 수 있게 하라고 명령하고 있습니다. Здесь написано, что вот вы сначала сами это прочитаете, это послание, а потом это послание прочитайте в Лаодикийской церкви. 지금 골로새에게 보낸 편지지만 이 똑같은 편지를 라오디게라는 그 옆에 있는 큰 도시에 가서 거기에 있는 교회 사람들에게도 다 이것을 읽어주라고 지금 이야기를 하는 То 거죠. есть он говорит о другом большом городе, в котором тоже есть верующие люди, и он беспокоится о них и говорит, им тоже прочитайте это письмо. 그 당시에 사도 바울이 편지를 보내서 한 교회에 보냈으면 이거는 단순히 편지가 아니라 그 당시에 예배 시간에 모여서 그 편지를 읽어주고 이것은 곧 설교가 되는 것이었습니다. То есть он говорит, что я вам не просто послал письмо, да, как послание, как письмо. Это послание вы должны использовать на проповеди и изучать его. 근데 사도 바울이 말하는 건 골로새 지역, 골로새에 있는 사람들에게만 읽어주지 말고 다른 지역에 있는 교회 성도들한테도 다 읽어주게 하십시오. То 이렇게 есть он 부탁한 거죠. и подчеркивал, да, и попросил не только в вашу церковь, в Колоссянах, да, только в Колоссянах, еще также в Лаодикийскую церковь поезжайте и им прочитайте это письмо, изучите его. 그 당시에 사도 바울의 많은 편지들이 그렇게 서로 다른 교회가 돌아가면서 이렇게 편지를 В те 읽었습니다. времена вот эти послания, да, изучались вот так вот, из одной церкви передавались в другую церковь, и они вместе изучали. 여기서 우리가 알 수 있는 것은 무엇입니까? Что мы должны понять? 그 당시에는 교회들이 서로 교류하고 있었다는 거예요. 교제했다는 얘기입니다. То есть в то время церкви общались между собой. 예를 들면 우리가 지금 월곡동에 있는데 저기 광주 남구에 있는 한 교회하고도 우리가 교류를 하는 거예요. То есть, если, допустим, сейчас в Альбуктоне у нас церковь есть, и там же в Наумгу есть церковь, да, чтобы мы вместе тоже общались. 혹은 어쩌면 우리 교회는 지금 우즈베키스탄에 있는 어떤 교회와 교제할 수도 있습니다. Мы можем также общаться не только с церковью здесь, также в Узбекистане, если есть церковь, мы можем там производить общение. 혹은 만약에 은혜 씨가 있는 베트남 나라에 교회를 세운다면 은혜 씨가 있는 그 베트남 지역의 교회와 우리 교회가 서로 교제할 수도 있습니다. Да, вот если НСИ откроет в церкви в Вьетнаме церковь, да, там будет открыто, то можно тоже общаться с Вьетнамом. 우리 가플리즘 교회에서 배우는 성경 공부 교재를 베트남에 있는 교회에 보내줘서 거기서 그걸로 공부하게 할 수도 있습니다. Можно так сделать. Вот то, что мы проходим по пятницам, да, на служении, уроки Библии, то же самое, мы эти уроки Библии можем передавать в другую церковь. 하나님의 나라를 세워가는 것은 한 교회가 혼자 하는 것이 아니라 여러 교회가 같이 협력하면서 교제하면서 하는 것입니다. То есть Божье Царство строится не одной церковью. Божье Царство можно построить несколькими церквями, чтобы общались. 저는 여러분들이 그런 비전을 가질 수 있기를 바랍니다. 목표를 Желаю вам, 가질 수 있기를 чтобы 바랍니다. у вас была такая цель. 우리 교회가 우리 교회만 그냥 잘 성장하고 튼튼한 교회가 돼가는 거에 관심을 갖는 것이 아니라 우리 옆에 있는 다른 교회들도 하나님의 말씀으로 튼튼하게 세워지기를 소원하시기를 바랍니다. Мы хотим, чтобы у вас появилось такое желание, чтобы окрепла не только наша церковь, чтобы и рядом стоящие церкви все окрепли в вере и в Боге. 그것이 곧 선교입니다. Это и есть вот, то, что вы должны говорить. 한 사람이 혼자서 믿음 생활을 잘 할 수 없어서 교회가 필요한 것처럼 한 교회도 스스로 완벽한 신앙생활을 할 수 없기 때문에 다른 교회의 도움을 필요로 합니다. Точно так же, как человек сам по себе верующий, сидя дома, он не может возрастать и укрепляться в вере, ему необходимо ходить в церковь, правильно, общаться с верующими людьми и слушать проповедь. То же самое, одна церковь сама по себе, она не может укрепляться в вере, устоять, ей нужно общаться с другими церквями. 여러분들이 잘 아시는 것처럼 우리 교회에 2년 동안 같이 있었던 목사님이 있습니다. Вот вы должны знать, что в нашей церкви был Максаним, который был в этой же церкви ровно 2 года вместе. 네, 아프리카가 계신 목사님 말고 지금 나주에서 교회를 시작하신 목사님이 Не 있습니다. тот Максаним, который уехал в Африку, а тот, который сейчас в Наджу открыл церковь. 우리 교회에 있다가 나주에 가서 교회를 시작하면서 우리 교회가 계속 같이 예배도 드리고 도와주고 같이 기도했습니다.
И несмотря на то, что он отделился от нашей церкви, но мы постоянно общаемся вместе и постоянно молимся друг за друга. 지금은 그 교회가 튼튼하게 잘 서서 우리 교회 성도들보다 더 많은 성도들이 지금 모이고 있습니다. Та церковь намного такая сильная церковь, огромная церковь, там много, ну, побольше, чем наша церковь, и верующих там побольше ходит. 어제도 그 교회 목사님이 저한테 밤에 전화가 와서 아, 내일 주일날 이런 일을 하려고 하는데 목사님 어떻게 해야 됩니까? 하고 서로 이야기를 많이 했습니다. Вчера ночью он позвонил нашему Максаниму и сказал, вот завтра, воскресенье, вот у нас завтра вот это будет. Вот как ты думаешь, как вот это можно сделать? 한 교회가 세워지는 것도 다른 교회의 도움을 반드시 필요로 합니다. То есть, если строится одна церковь, то она требует помощи от другой церкви. 우리가 잘 아는 것처럼 광주에 지금 우리 교회에 있는 사람보다 더 많은 사람들이 교회를 찾고 있습니다. Вы должны знать, что в Кванджу, кроме вас, еще есть другие люди, которые тоже ищут церковь себе. 제 마음에 기도하는 것은 광주에 더 많은 교회들을 세우는 것입니다. То есть надо молиться о том, чтобы в Кванджу было все больше и больше церквей. 어쩌면 저쪽에 다른 한쪽에 베트남 교회를 세울 수도 있습니다. Может быть, там будет какая-то вьетнамская церковь. 어느 다른 지역에 캄보디아 교회를 세울 수도 В 있습니다. другом месте можно открыть камбоджийскую церковь. 저는 우리 교회 성도들이 그런 일들을 같이 할 수 있기를 바랍니다. Желаем вам, чтобы вы тоже могли помогать этому. 사도 바울이 계속해서 기도합니다. 나를 위해 기도해 주십시오. Как Павел говорит все время, молитесь за меня. 전도 사역을 하고 있는 우리들을 위해서 기도해 주십시오. Молитесь за нас, тех, которые доносят Слово Божие. 우리 교회가 교회를 세워야 합니다. Мы должны стать как церковь. 우리가 교회를 세워감으로 하나님의 나라가 확장되는 것을 우리가 같이 기뻐할 수 있기 바랍니다. Если мы построим церковь, мы можем вместе строить страну Божью, страну здесь на земле. 여러분들에게 그런 비전이 있기를 바랍니다. Желаю вам, чтобы вы тоже желали открывать. 여러분들이 Божью 한국에 церковь. 와서 열심히 돈을 버는 것으로 끝나지 않기를 바랍니다. Желаем вам, чтобы вот вы приехали в Корею, да, и поставили себе цель заработать деньги, но это чтобы не было вам чтобы одним и единственным желанием. 내가 하나님을 위해서 할 수 있는 일이 무엇이 있는지 생각하시기 바랍니다. Желаем вам, чтобы вы задумывались, а что же Бог хочет от меня? 그리고- Что я должен сделать, чтобы Он обрадовался? 그리고 선교를 위해서 기도하시기 바랍니다. Чтобы вы могли выполнять свою миссию. Какая у вас миссия? Доносить. 그리고 여러분들에게 주어진 시간을 잘 활용하시기 바랍니다. И чтобы время, которое вы используете, ненужное, да, чтобы вы его убрали, чтобы время, дорожили временем каждой секундой. 네, 하나님께서 여러분들을 통해서 우리 갓블리진 교회를 통해서 하나님의 크신 일을 하실 줄로 믿습니다. Мы верим, что через нашу церковь Бог делает свои хорошие дела. 네, 같이 기도할까요? Давайте помолимся.